Hola, soy yo de nuevo, Rocío, profesora de español, y hoy vamos a hablar sobre el sonido de la D. En español, el sonido de la D va a ser constante, siempre va a ser el mismo. Da, de, di, do, du. Y no cambia como sucede en portugués. En portugués, por ejemplo, esta palabra tendría un sonido como dinheiro, dinheiro. En español siempre va a ser igual. Sería entonces dinero, di. Vamos a ver entonces más palabras con el sonido de la D. Dado, dedo, dibujar, dormir, duchar. Dado, dedo, dibujar, dormir, duchar.